And we're going to first open up the word to the book of Isaiah chapter 55. Y primero vamos a abrir la palabra al libro de Isaías capítulo 55. I'm going to read in English, so if we can have the verses in the back for on Spanish, please. Voy a leer en inglés y vamos a tener los versículos aquí en español. You don't have to read Yo no voy a leer, lo leen ustedes. for now. And after we read the book of Isaiah, we're going to jump into Genesis chapter 45, verses 7 through 10. Después de leer el libro de Isaías, vamos a brincar al libro de Génesis capítulo 45 del versículo 7 al 10. And the word needs in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. La palabra lee en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. For as the rain and the snow come down from heaven and do not return there, but water the earth, making it bring forth and sprout, giving seed to the sower and bread to the eater, so shall my word that goes out from my mouth, it shall not return to me empty, but it shall accomplish that which I purpose, and shall succeed in the thing for which I sent. Genesis 45, verses 7 through 10. And God sent me before you to preserve for you a remnant on earth, and to keep alive for you many survivors. So it was not you who sent me here, but God. He has made me a father to the Pharaoh, and Lord of all his houses, and ruler of all the land of Egypt. Hurry now, go and tell my father and say to him, thus do not tarry. You shall dwell in the land of Goshen, and you shall be near me, you and your children, and your children's children, and your flocks, and your herds, and all that you have. The word has been blessed. You may take your seats. La palabra es bendecida, pueden tomar asiento. So, spoiler alert, Entonces, spoiler alert. for those who are unfamiliar with the story of Joseph, Para aquellos que no están familiar con la historia de José, but Joseph ends up becoming the second most influential person over Egypt. pero José se hace el segundo más persona influencial sobre Egipto. And he would do so until the end of his own days. Y él lo hará hasta el final de sus días. Now, my intention at starting at the end isn't for any reason. Y mi intención de empezar al final no es por ninguna razón. Or I'll say isn't without reason. O lo digo como que no es sin razón. But it is to immediately provide the result Pero es para inmediatamente proveerle los of the resultados conversation that we'll have this morning. de la conversación que vamos a tener esta mañana. That emphasizes the verses that we just read in Isaiah. Pero enfatiza los versículos que acabamos de leer en Isaías. That when God makes a promise, Que cuando Dios hace una it promesa, never comes back void. nunca regresa And vacía. what this means Y lo que quiere decir is that whatever God has declared over you, que lo que sea que Dios ha declarado whatever sobre ti, God has declared over the lives of his people, lo que sea que Dios ha declarado sobre las vidas will de su come to pueblo, pass simply because he is God. se cumplirán simplemente porque Él es Dios, Simply because he is sovereign. simplemente porque Él es soberano And because his character is rooted in love, y porque su carácter está arraigado it's rooted in faithfulness, en amor, fidelidad and it is rooted in integrity. y está arraigado en integridad. God's promises Las promesas de Dios aren't based on human actions, no están basadas en las acciones humanas, but his own unchanging and perfect power. sino en su poder que no cambia y su poder perfecto. And because of that, Y por causa de eso, God has the power Dios tiene el poder to use anyone he desires para usar quien sea que desea to make his promises come to pass, para que sus promesas se cumplan, even if aunque the promise didn't begin with them. la promesa no empezó con ellos. And that is what we see here in the story of Joseph. Y esto es lo que vemos aquí en la historia de José. A fulfillment of a promise that did not begin with him, Un cumplimiento de una promesa que no empezó con él, but it would be a promise that is eventually honored pero sería una promesa que eventualmente va a ser honrada through the vessel that is Joseph. a través de la vasija que es José. It is a promise that spans generations Es una promesa que perdura generaciones and came to fruition y se cumplió
through an heir that was simply connected to the vision. A través de un heredero que simplemente estaba conectado a la It's a visión. prayer and a promise Es una oración y una promesa declared by those before him. declarados por aquellos antes de él. And I want to let you know that if you're here today, Y quiero que tú sepas que si estás aquí if you are hoy, listening to the words that are coming out of my mouth, si estás escuchando las palabras que salen de mi boca, it is simply not by chance. es simplemente no por oportunidad. It is the continuation of the will of God, Es la continuación de la voluntad de Dios. a word that has been declared for thousands and thousands of years, Una palabra que ha sido declarada por miles y miles de años, starting at the sacrifice at the cross. empezando en el sacrificio de la cruz. It's a legacy Es un legado that speaks to limitless power que habla a un poder sin límites and the potential of the God that we serve. y el potencial del Dios que servimos. But there's a catch. Pero hay un catch. There's always a catch. Siempre hay como una vuelta ahí. No sé. It will be your character Sería tu carácter that determines your ability to fulfill the covenant. que determina la habilidad de cumplir el pacto. Evie wants me to say it again, so I'm going to say it again. Y quiere que lo diga otra vez, lo voy a decir otra vez. It will be your character Sería tu carácter that determines your ability que determina tu habilidad to carry out the covenant. para cumplir el pacto. Because character Porque el carácter is essential when fulfilling God's will. es esencial cuando uno cumple la voluntad de Dios. Because it reflects his sincerity. Porque refleja la sinceridad, It reflects his integrity. refleja su integridad And it shows a readiness y muestra una preparación, not only to move, no solamente para but to moverse, carry out a divine purpose. sino para cumplir un propósito divino. Because God just doesn't choose people based off of their talents or based off of their abilities. Porque Dios no solamente escoge personas basado en su talento o But he habilidades, chooses them based off of their heart. sino que lo escoge basado en su corazón. He chooses them based off of their faith. Él lo escoge basado en su fe. And he chooses them based off of their willingness to serve in humility. Y Él lo escoge basado en su habilidad o disponibilidad de servir en humildad. And we're gonna dissect these characteristics of Joseph under the title Character Clothed for the Covenant. Y vamos a hablar de este carácter de José bajo el título Carácter revestido para el pacto. Now Joseph was a man of favor. Entonces José fue un hombre de favor. But in order to tell you the story of Joseph, Pero para poder hablar de la historia de José, I have to tell you the story of his forefathers. te tengo que decir la historia de sus I antepasados. have to tell you the story of Abraham, Tengo que decirte la historia de Abraham, who was promised by God that he would be the father of many nations, que fue prometido por Dios que sería el padre de muchas and that naciones many would be blessed through them. y que muchos van a ser bendecidos a través I de have to ellos. tell you the story of Jacob, Tengo que decirte la historia de Jacob, who was promised that his descendants would cover the lands, que fue prometido que sus descendientes iban a cubrir la that tierra, would bring blessings and fruit to all who were a part of the land of Egypt. que van a ser bendición y fruto para todo Egipto. And one defining verse in that promise to Jacob in the vision Y un verso definiente en esa promesa a Jacob en la visión was that the Lord will always be with them. es que el Señor siempre estaría con ellos. So simply by inheritance, Y solamente por la herencia, Joseph is part of a promise. José es parte de una promesa. But if anybody knows anything about a promise, Pero si alguien sabe cualquier cosa de una promesa, there is a certain weight that just cannot be passed on to anyone. hay un peso que no puede ser pasado simplemente a cualquiera. And we look at the situation that Joseph was in. Y vemos la situación en la cual José estaba. Joseph was one of 12 boys José era uno de 12 muchachos and one of 13 children. y uno de 13 hijos. And there's no doubt Y no hay duda that Jacob, as a father, que Jacob como padre loved all his children. amaba a todos sus hijos. That's the Christian thing, right? We love everybody the same. Eso es lo cristiano, amamos a todos iguales. But there's also no doubt Pero tampoco hay duda that God can play favorites. que Dios puede jugar favoritos. It's biblical. Es bíblico. Romans chapter 9, Romanos capítulo 9, verse 11. Let's put it up so they believe me. versículo 11, para que me crean. And it says, though they were not yet born and had not done anything, either good or bad, in order that God's purpose of election might continue, not because of works, but because of him who calls.
And what that simply means is Y eso lo que quiere decir es, God will permission, Dios va a permitir, God will provision Dios va a proveer both sides of the story. las dos partes de la historia. He's going to allow the bad guy to do his thing, Él va a permitir que el malo haga su cosa and he's going to allow the good guy to give him the glory. y él va a permitir que el bueno le dé la So gloria. God can't be playing favorites at times. Entonces Dios no puede o sí puede. Sí puede. Sí puede jugar favoritos a tiempo. And we come back to Genesis because then it says Y entonces regresando a Génesis, porque después dice that Jacob loved Joseph que Jacob amó a José more than the rest of all his children. más que el resto de sus hijos. But there's a reason. Pero hay una razón. Joseph is described as an individual José es describido como un who individuo walked in purity, quien caminó en pureza, who walked in excellence. quien caminó en excelencia. He wasn't like any of his siblings. Él no era como ninguno de sus hermanos. And as Jacob, Y como Jacob, the one who received the vision directly from God, aquel que recibió la visión directamente de Dios, he knew that it was through his family él sabía que era a través de su that the familia Messiah was to come, que el Mesías iba a and that llegar the gospel would go out into the world. y que el evangelio iba a ir hacia el mundo. So the question had to be, Entonces la pregunta tenía que Lord, ser, how will I fulfill this promise to you? ¿cómo es que yo voy a cumplir esta promesa a ti, Señor? But that question was answered Pero esa pregunta fue respondida as he viewed the life of his very own son Joseph. en lo que él veía la vida de su propio hijo José. Because the most important thing Porque lo más importante was that Jacob knew the roles of his children. es que Jacob conocía el papel de sus So hijos. just look to the person right next to you Entonces mira a la persona a tu lado and tell them, know your role. y decirle, conoce tu papel. And not shut your mouth, Derek. I see where you were going. He is so wrestling oriented. Just know your role. Conocer tu papel. And it's important Es importante because I love my daughters equally. porque yo amo a mis hijas We play igualmente. this game at home all the time. Jugamos este juego en casa todo el Daddy, tiempo. who do you love more? Papi, ¿a quién tú amas más? And I got to explain to them, yeah, I love you both the same. Y yo le tengo que explicar, las amo And they get igual. mad because somebody wants to win. Y ellos se enojan porque alguien quiere ganar. But it's true, I love them the same. Pero es verdad, las amo igual. But Pero I know their roles in the kingdom of God. yo conozco su papel en el reino de Dios. You see, if I need a praise dance, Si yo necesito una danza de if alabanza, I need something worship oriented, si yo necesito algo que tiene que ver con adoración, I'm going to send Samara. yo voy a mandar a Samara. Yeah, I know it. Ya ustedes saben, yo lo sé. Hopefully she knows it. Ojalá que yo lo sepa. But Pero if I need somebody to do a children's prayer, si yo necesito a alguien que haga una oración de niños, to challenge an encounter with God, de retar un encuentro con Dios, I'm going to send Mila. yo voy a enviar a Mila. She don't know it yet though. Ella no lo sabe todavía. But that's because the practices that I have in my home, Pero eso es por the practices I have in my las home, prácticas que yo tengo en mi casa. have allowed me to have a vision of the roles that they'll have in the kingdom of God. Me han permitido tener una visión del papel que ellos So tienen en el though reino Mila de Dios. doesn't know it, Aunque Mila no lo sabe, This woman will lift up words to the kingdom of God esta mujer va a levantar before the throne of heaven palabras al reino de Dios ante and el say, trono Lord, I'm del going to need you cielo to bring something back down. y decir, Señor, yo voy a permitir que tú traigas algo aquí. But that's her role. Pero ese es su papel, That's her assignment. esa es su asignación. And Jacob knew that Joseph would be the one to be able to cover the nations. Y Jacob sabía que José iba a ser que iba a confrontar las naciones, Because Joseph was a shepherd. porque José era un pastor. He was already accustomed to tending and herding and feeding and guarding flocks. Ya él estaba acostumbrado a cuidar a todas las ovejas. Okay, That was a lot. I'm testing the waters. So with such characteristics, Entonces, con esas características, Joseph was the perfect choice ya José era el perfecto to bring forth this promise of covering. para cumplir esta promesa para cubrir. If we could put up Genesis 37:3, Si podemos poner Génesis capítulo 37:3. it says, now Israel, who is Jacob, just so there's no confusion, loved Joseph more than any of his sons because he was the son of old age. And he made a robe of many colors.
¿Ya? Y amaba a Israel a José más que a todos sus hijos porque era para él el hijo de su vejez y le hizo una túnica de muchos colores. Now, I'm sure in children's church you've heard of the Technicolor coat, Yo the sé rainbow coat. que tal vez escucharon colorful coat. en las clases bíblicas de todos los tipos de vestidos que tenía. Some translations even call it a coat that was ornate. Y algunos traductores también lo llaman un traje que era con muchas decoraciones. It was festive. It stood out. Era festivo, como que resplandecía. You need a New York reference. Si necesitan una referencia como tipo Nueva I kinda York, think of the old school Coogee sweaters. yo pienso en esos suéteres o de Gucci. No, Coogee. O Gucci. COOGI. Ese mismo. She was wearing baby fat or one of those FUBU. That's not bad. They were Definitely not bad. hand-me-downs. So anybody who knows Coogee Aquel conoce esa marca knows that they were known for their vibrant colors saben que se on their conocía garments. por los colores vivos en sus ropas. It is something that stood out. Es algo que resplandecía. So if you wore it out somewhere, Entonces si tú te lo ponías you were gonna allá get asked, "Yo, what you got on? y te preguntaban qué es lo que tenían. That's dope. That's colorful." Eso es bien como muchos colores. So you know, Jacob gave Joseph a Coogee sweater. Entonces Jacob le dio a Of the José time. esa marca de abrigo. It was a beautiful garment Fue una ropa bien that linda represented his purity, que representaba su that pureza, represented his excellence, representaba su excelencia. but most importantly represented the promise that God had over the family. Pero aún más importante representaba la promesa que tenía sobre la familia. It was a covering of favor. Fue una cobertura de favor. Joseph was the chosen one. José fue el escogido. Look to your neighbor and tell him, I'm chosen. Mira a tu vecino y decirle, yo soy escogido. Joseph was chosen. José fue escogido. But this coat wouldn't just be a gift from father to son, Pero esta vestidura no era solamente un regalo de padre a hijo, but it would be the very thing that activated Joseph's ministry. pero sería aquello que va a activar el ministerio de And I José. don't know if anybody has ever received a gift from the kingdom, Y yo no sé si alguien ha recibido un regalo del whether it's reino. from family, ¿Cuándo? whether it's from family, Si era de familia whether it's from someone ministering over your life, o si fuera de alguien ministrando sobre tu that said, vida I don't know if you see what I see, y que te dice, yo no sé si yo but veo I lo see que tú something ves, over your life that needs to be activated. pero yo veo algo sobre tu I vida see something in your life that needs to be brought out from under the ground. que tiene que ser activado y sacado de la Because you were tierra. called for something I don't think you know about just yet. Porque yo sé de algo que tú no sabes todavía. But I'm going to present to you this gift Pero te voy a presentar este regalo and awaken y voy a despertar your inner potential. tu potencial de adentro. I've shared this story maybe one time before, He compartido esta historia tal vez una vez anteriormente, but it's always so, what's the word when like you can't believe you're here? siempre es como que, ¿cuál es esa palabra cuando tú no crees que está Unreal? aquí? Como que Surreal, there we go. irreal. That I'm here in New Dimension Church. Que estoy aquí en la Iglesia Nueva Dimensión. And I say that because when I started coming to Church of God, Y digo eso porque cuando empecé a venir a la Iglesia de Dios, I started out in New Jersey, in Jersey City, empecé en New Jersey, en Jersey City, because that was my wife's home church. porque esa era la iglesia local de mi esposa. And I remember my first Winterfest in 2012. Y yo me acuerdo mi primer campamento invernal en el 2012. And I was still getting my feet wet with what I was going to do in the kingdom. Y todavía estaba como que mojando los pies en qué iba a hacer en el reino. I still had a lot of healing, a lot of things that I had to process. Todavía tenía mucha sanidad y cosas que tenía que procesar. But I remember there being a word that Winterfest Yo me acuerdo en ese campamento invernal una palabra that touched on some elements of my life that made me surrender. que tocó algunos elementos de mi vida que me hizo rendir. And I would find myself going to the front for prayer. Y yo me encontré yendo al frente para una oración. And if you know anything about Pastor Danny, Y si conoces cualquier cosa del pastor Daniel, he had a Winterfest. él tenía un campamento invernal. He was everywhere. Él estaba en todo lugar. And I would find myself in the front amongst at least, I would say, hundreds of other young adults. Y yo me encontré al frente y yo diría entre cientos de jóvenes adultos.
And I don't know if he remembers it, Y yo no sé si él lo recuerda. but he selected me out of a group of people. He didn't know who I was. Él me seleccionó a mí dentro de un grupo de personas, no sabía And quién yo prayed era. over my life. Y oró sobre mi And prayed vida. over my calling. Y oró sobre mi And llamado. released something in me that said, I have a purpose in the kingdom. Y desató algo sobre mí, que yo tengo un propósito en el reino. And now I find myself in his church Y ahora yo me encuentro en su iglesia, more than 10 years later. más de 10 años después. But it's those moments Pero son esos momentos that set forth a generation of people who can carry out a covenant. que lanzan a una generación de personas que pueden cumplir un pacto. Because Joseph then begins to have dreams. Porque José entonces empieza a tener sueños. It wasn't just because of the coat. It was because the coat activated something. No fue por el vestido, sino porque eso activó algo. And you know, when you start acting out in God, Y tú sabes, cuando tú empiezas como a actuar en las cosas de Dios, the enemy is not too happy. el enemigo como que no está muy contento. And even though the dreams that Joseph had Y aunque los sueños que José was tenía connected to the promise that God had given the family, estaban conectados a las promesas que Dios le había dado a la there was familia, still some things connected that weren't happy with the visions that he was having. habían algunas cosas que estaban conectadas que no estaban ocurriendo con las visiones que él tenía. And just like this coat, Y así como su vestido, sometimes the favor of God a veces el favor de Dios will have us stand out maybe more than we're comfortable standing out. va a tener que nosotros resplandezcamos en lugares donde no estamos cómodos en resplandecer. Yes, the favor of God has the ability to open doors, Sí, el favor de Dios tiene la habilidad para abrir puertas, protect us, para protegernos, to promote us. para promovernos. But it's not always popular with everyone. Pero no siempre es popular con todos. I'm sure there was many times before his brother's betrayal that he felt uncomfortable standing out. Yo estoy seguro que muchas veces antes de la traición de sus hermanos él se sintió incómodo And resplandeciendo. it's that very same discomfort Y esa misma incomodidad that resided in the hate of his brothers, que habitaba en el odio de sus hermanos, who wanted to get rid of him quien querían deshacerse de él for no other reason than jealousy. sin otra razón más que celos. And the enemy Y el enemigo wants to do the same. quiere hacer lo mismo. The enemy El enemigo is jealous you're living out your purpose. está celoso que estás viviendo en tu The propósito. enemy is jealous that you found your calling. El enemigo está celoso que The encontraste tu llamado. enemy is jealous that you still have a place in the kingdom of God. El enemigo todavía está celoso que tú tienes un lugar en el reino de Dios. So the enemy Entonces el enemigo will do what he can so that you lose all that. hará lo que quiera, lo que pueda para que pierdas eso. And you know this, and you know that Joseph's brothers would sell him off to be a slave. Y sabes que los hermanos de José lo vendieron para ser esclavo. And as I read through the text, Y en lo que leí a través del I texto, found it confusing lo encontré un poco confuso. that there, in no portion of any translation that I looked up, Que en ninguna porción, en ninguna traducción que yo busqué, that Joseph fought back. que José peleó en contra de eso. I don't know if it because he was outnumbered, No sé si fue porque eran más hermanos que él, if he was caught off guard. si como que lo agarraron de sorpresa. The only sign of Joseph even acknowledging that he was being sold La única señal de que José estaba aún reconociendo que estaba siendo vendido is when he pleaded to get out of the pit. fue cuando él rogó salir de ese pozo. That was it. Como que eso fue I don't know ya. about anybody else, Yo no sé si de otra persona, but I'm kicking and screaming. pero yo voy a patear y gritar. I'm acting a fool. Somebody trying to take mine. Yo voy a tratar de actuar un loco si alguien trata de quitar lo mío. But there's no sign of Joseph fighting. Pero no hay ninguna señal de José peleando. And I find myself thinking, this doesn't make sense. Y me encuentro pensando como que esto no tiene sentido. And certainly there are times when God gives us something, Y ciertamente hay veces que Dios nos da algo. and it's not always something straightforward or easy to understand. Y no es algo siempre que es directo o fácil de entender. Why would my brothers want me dead? Porque es que mis hermanos me quieren muerto. Why would they even think about selling me? Porque aún pensaría en venderme. And sometimes I'm sure it felt to Joseph Y a veces yo estoy seguro que le sentía a José that we didn't have the blessing or the favor at all at this point. que no teníamos la bendición o el favor a este punto. Because before they threw him in the pit, Porque antes de que lo tiraron al pozo, they ripped the coat off of Joseph's back. ellos le arrancaron la vestidura de encima de José. The brothers, they took the coat
Los hermanos quitaron su vestidura. they would dip it in some blood, Ellos lo echaron en una sangre and they would present it to their father, y se lo presentaron a su padre, who recognized it was the coat that he had presented to his son. quien reconoció que esa era la vestidura que le había presentado a su hijo. It was tattered, Estaba todo roto, it was dipped in blood, estaba echado en sangre, but it was still recognizable. pero todavía se reconocía. And I just want to declare that the enemy might try to strip, Y yo quiero declarar que el enemigo tal vez trata de he may quitar, try to destroy, trata de destruir, he may try to get rid of the promise. puede tratar de deshacerse de la promesa. Regardless of what he does, Pero no importando lo que él hace, the promise over your life will always be recognized. la promesa sobre tu vida siempre va a ser reconocida. That the enemy can destroy the coat, Que el enemigo puede destruir la vestidura, but he has no authority and no power to destroy the covering. pero él no tiene autoridad ni poder para destruir la cobertura. And at this point, it was too late. Y en este punto dado ya Joseph had already been activated. era demasiado tarde, porque José Joseph was already marked out at an early age, ya estaba activado, ya José the person to carry out the favor, había sido puesto aparte To para carry out cargar el the favor, promise. I'm gonna push you. Let's go. para cumplir la promesa. And I believe you and I walk in that same destiny today. Y yo creo que tú y yo vamos a caminar en ese mismo destino hoy. We are all called for a purpose. Todos somos llamados para un We are all propósito. called for a destiny. Todos somos llamados para I un don't know destino. who prayed over your life. Yo no sé quién ha orado sobre tu Whether vida, it was your mama, aunque sea tu whether it mamá was your daddy, o tu padre, someone connected to you alguien conectado a that said, ti, I want you to find salvation in the Lord. que dijo que yo quiero que encuentres salvación al Señor. But I need you to let the enemy know I've already been activated. Necesito que, que tú le dejes saber al enemigo, yo he I'm already on the go. sido activado y estoy caminando. You may take some things from me, Tú me puedes quitar algunas but I cosas, still have a promise to fulfill. pero yo todavía tengo una promesa que cumplir. Face ID still recognize me. Glory to God. Me reconoció la identificación, gloria a Dios. Because I know favor doesn't seem like a characteristic. Porque yo sé que a veces el favor no parece una característica, It seems like a blessing. parece una bendición, But favor pero el favor isn't God saying that you're his favorite. no es Dios diciendo que tú eres su favorito, It's God acknowledging es Dios reconociendo that you are walking in alignment with his will. que tú estás caminando en alineación That a is su why you are voluntad. favored. Por eso es que tú eres favorecido, Not because you're cute, no porque tú eres lindo, not because you sing well, no porque cantas bien, but because you're walking in alignment. sino porque tú estás caminando en alineamiento. If the enemy were to take your flags today, Si el enemigo te quita tu bandera hoy, Evie, you're still favored. Ivy, todavía eres favorecida. Chela, if the enemy takes away your voice, Chela, si el enemigo te quita tu voz, you can still walk in the room with the same authority that you did without it. todavía puedes caminar en el lugar con la misma autoridad sin ella. Diana, if he takes your legs, Diana, si él toma tus piernas, you are still favored. todavía eres You favorecida. are still called. Todavía eres chamada. Reminds me of that song. Yo te alabo de corazón, Yeah. yo te alabo con mi voz, yo te alabo de corazón, yo te alabo. No, just me. I praise you with my voice, with my song, with my, I don't know, Yeah, no, we're with my heart. we're not. I mean, I'm not that old either, but I've been in church a while. Joseph was a man of integrity. José era un hombre de integridad. We read on through the story of Joseph in chapter 39, Nosotros seguimos leyendo la historia de José en el capítulo 39. where it sees him serving as a slave in the house of Potiphar. Donde los vemos sirviendo como un esclavo en la casa de Potifar. And even as a slave, Y aún como un esclavo, favor followed. el favor lo siguió. Genesis 39:2 tells us Génesis 39:2 nos dice that the Lord was with Joseph. que el Señor estaba con José. Even in his downfall, Aún cuando cayó, the Lord was with Joseph. el Señor estaba con José. Church, I don't know I don't know if you've ever been able to walk in glory, Iglesia, yo no sé si tú has podido caminar en gloria, even though
what you feel in your heart is grief. Aún lo que tú sientes en tu corazón es tristeza. I don't know if you just ever been going through something Yo no sé si tú has pasado por algo and said, Lord, I'm sad about this, but I'ma still praise you. y tú dices, Señor, estoy triste acerca de esto, pero todavía te voy a That, Lord, adorar. I'm so confused and broken, but I still love you, God. Señor, estoy tan confuso y quebrantado, pero todavía te amo, That, Lord, Señor. I don't know where this is going to go right now, Yo no sé a dónde va ahora, but Dios. Lord, I still trust you. Pero, Señor, todavía confío en ti. And that is Joseph in this moment. Y eso es José en este momento. The integrity La integridad to push through despite what's in front of you. para seguir hacia adelante, no importando lo que está al frente de But ti. that wouldn't last long Pero eso no va a durar mucho tiempo. because we know Joseph goes from being in captivity to being in charge. Porque sabemos de que José va de estar en cautividad, de estar a cargo. And it's simply because in many times in that chapter, Y es simplemente porque muchas veces en ese it capítulo indicates that the Lord was with Joseph. indica que el Señor estaba con José. And because the Lord was with Joseph, Y porque el Señor estaba con José, that favor ese favor found him favor. le encontró favor a él. If you could put up Genesis 39, chapter 39, verse 4. Si puedes poner Génesis capítulo 39, versículo 4. Joseph had so much favor José tenía tanto favor that he found favor in the sight of Pharaoh, que encontró Potiphar. favor en la vista de Potifar. and Potiphar called for him to be in charge. Y Potifar lo llamó para estar a cargo. And it speaks again to the character of Joseph. Y habla otra vez al carácter de José. When you can still walk like you have God's grace, Todavía puedes caminar como que si tienes la gracia de Dios. despite what the circumstances say. No importando lo que la circunstancia When you dice. can still see the goodness of God. Cuando todavía puedes ver la bondad de Dios. When you can still be grateful for God. Cuando todavía puedes ser agradecido por Dios. It speaks to your integrity as a believer. Habla de tu integridad como un creyente. That your relationship with God isn't transactional. Que tu relación con Dios no es transicional. That, Lord, I know you giveth and I know you taketh away. Que Señor, yo sé que tú das y yo sé que tú quitas. But forever shall the name of the Lord be praised. Pero para siempre el nombre del Señor será alabado. That it's not a concern about what you're getting right now, Que no es una preocupación de lo que tú estás recibiendo but ahora it's mismo, remembering what was promised to you. sino recordar lo que fue prometido a ti. And because of that integrity, Y por causa de esa integridad, Joseph's garment would once again be upgraded. la vestidura de José una vez más va a ser más grande. And this would be the covering of integrity. Y esto sería la cobertura de integridad. He would find himself overseer of a place he was once captive. Él va ahora a encontrarse aquel que va a velar sobre ese lugar que él era cautivo. And what did I say with the favor? ¿Y qué fue lo que yo dije con el favor? That as soon as you start walking right, Que desde que empiezas a caminar correctamente, the enemy comes a creeping. el enemigo empieza a venir. Because it wasn't shortly after he received this garment Porque no fue corto del plazo de tiempo después que recibió esa vestidura that Potiphar's wife would attempt to tempt Joseph. que la esposa de Potifar atenta a tentar a José. Potiphar's wife would attempt to test the integrity of Joseph. La esposa de Potifar atenta a probar la integridad de José. Joseph, in his integrity, of course, would refuse. José, con su integridad, claro que lo rehúsa. But Joseph would then leave his integrity in the hands of Potiphar's wife. Pero entonces José deja su integridad en las manos de la esposa de Potifar. Because when he left Porque cuando él se fue, in refusal of her passes, en rechazo de lo que ella estaba haciendo, he left behind the garment. él dejó su ropa. And that garment of integrity Y esa ropa de integridad would be used against him. fue usada en contra de él. Verse 12 tells us El versículo 12 nos dice that she caught him by his garment, que ella lo agarró por su ropa, saying, "Lie with me." diciendo, acuéstate conmigo. But he left the garment in her hand Pero él dejó la ropa en sus manos and fled out of the house. y huyó de la casa. His integrity would once again cause him to be thrown into jail. Su integridad una vez más causó echarlo a la cárcel. Because temptation Porque la tentación
is a tool that the enemy knows is powerful. Es una herramienta que sabe que es poderosa. We know that the devil even tried to tempt Jesus. Sabemos que el diablo aún atentó tentar a Jesús. So the devil would certainly try to use temptation on his followers. Entonces el diablo trata de usar tentación a los seguidores de Jesús. Whether it's temptation through infidelity, Aunque sea tentación a través de infidelidad, cutting corners at work, cortar las esquinas en el trabajo, lying about situations, mintiendo de ciertas situaciones, lying about a test. mintiendo de un examen. That is where your true character is Ahí revealed. es donde tu carácter real es revelado. Because it's your integrity Porque tu integridad that speaks to the fruits that you bear. que habla a los frutos que tú tienes. It doesn't matter what position you're in. No importando qué posición tú It estás, doesn't matter who you say you are. no importa quién tú dices que eres, Show me what your fruits look like. muéstrame cómo se ven tus frutos. Matthew 7 says, you will recognize them by their fruits. Mateo 7 dice que tú los reconocerás por sus frutos. Because fruits are the evidence of grace and transformation. Porque los frutos son la evidencia de gracia y transformación. So church, I ask you, Entonces, iglesia, yo te pido, where is your integrity? ¿dónde estás? Te pregunto, ¿dónde está What fruits are you bearing this season? tu integridad y qué frutos tienes esta temporada? Do you have the desire Tú tienes el deseo by nature to be a humble, de naturaleza ser alguien, continue. No, humble servant of God ser un sirviente humilde de Dios, who doesn't compromise the name of God, que no compromete el nombre de Dios, who doesn't compromise the word of God, que no compromete la palabra de Dios, who doesn't compromise what the word of God represents, que no compromete qué es lo que representa la palabra de simply Dios, just to get by, simplemente para pasar el tiempo, simply just to find success. simplemente para encontrar éxito. Where are the believers that stand firm on the word of God and what it represents? ¿Dónde están los creyentes que se paran firme en la palabra de Dios y lo que representa? Because it's passing the test of integrity Porque es pasando en la prueba de integridad that qualifies us to continually be used by God. que nos califica a continuamente ser usado por Dios. Because the enemy can defame the coat, Porque el enemigo puede quitarte las revestiduras, but he can't defame the covering. pero no puede defamar la cobertura. What does your stamina look like under pressure? ¿Cómo es que se ve cómo tú te paras bajo la presión? Do you fold at the simple sight of temptation? ¿Tú te rindes solamente viendo la tentación? Do you give up as soon as there is an obstacle right before you? ¿Tú te rindes desde que ves un obstáculo Or delante do de you ti? know that whatever comes your way, ¿O sabes tú que lo que sea que venga hacia that there is ti, a promise connected to your name? que hay una promesa conectada a tu nombre? There is a Lord that just like Joseph, Que hay un Señor, así como Lord, hay un Señor así como José, that is with you everywhere that you go. que está contigo donde sea que tú vayas. That you know that you can overcome, I should say, this slight adversity. Que tú sabes que puedes sobrepasar esta pequeña adversidad. Not because you're strong enough, No solamente porque tú eres fuerte suficiente, but because the God that you serve is. sino porque el Dios que tú sirves, I think I'm going to do it. yo creo que lo voy a hacer. I'm going to be on time. Voy a estar a tiempo. Yo, Jay, hit me. Oh, this is awesome. Thank you, God. Joseph was a man of responsibility. José fue un hombre de responsabilidad. Even after yet another setback, Aún después de que fue retrasado otra vez, Joseph would not let his character falter. José no dejó que su carácter falla. It says briefly while he's in the prison, Dice que brevemente cuando estaba en la prisión, Genesis 39, verse 21, Génesis 39, versículo 21, but the Lord was with Joseph. pero el Señor estaba con José. I don't know who needs to hear this morning, Yo no sé quién tiene que escuchar esto esta mañana, but the Lord is still with you. pero el Señor todavía está contigo. The Lord hasn't left your side. El Señor no ha dejado tu lado. He knows that you have gone through some things. Él sabe que tú has pasado algunas cosas. He knows you have seen some highs Él sabe que tú has visto algunas cosas altas and that you have felt some lows. y que tú has sentido algunas bajas.
But despite all that, Pero no importando todo eso, the Lord has not left your side. el Señor no ha dejado tu lado. When you lost your job, Cuando perdiste tu trabajo, the Lord was still there. el Señor todavía estaba ahí. When you didn't know how you were going to get by, Cuando tú no sabías cómo ibas a lograrlo, the Lord was still there. el Señor todavía When you estaba ahí. lost someone close to you, Cuando tú has perdido a alguien cerca de ti, trust me that the Lord was still there. confía en mí que el Señor todavía estaba ahí. The Lord doesn't forget his El promises. Señor no olvida sus promesas. And though there would be a missed opportunity, Y aunque sea una oportunidad que fallaste o te pasó por alto, Joseph would finally get the opportunity José finalmente tenía la oportunidad to once again get himself out of adversity. de una vez más salir de esa adversidad. He would be called to translate a dream. Él fue llamado para interpretar un sueño, Again, a gift that was activated within him. otra vez un don que estaba activado dentro de él. And I just don't want to focus on the gift, Y yo no quiero enfocarme solamente en ese don, because I think sometimes as believers we focus on our gift. porque a veces como creyentes nos enfocamos en nuestro regalo Sometimes we focus on the lack thereof of the gifts that we think we should have. o nos enfocamos en lo que no tienes el don que tú piensas que debes de tener. But it wasn't Joseph's gift that set him apart. Pero no fue el don de José que él pudo resplandecer, It was his character. fue su carácter, It's how he carried himself. fue como él se caminaba. So much so that in verse 38 of chapter 41, Así como que en el versículo 38 del capítulo 41, Pharaoh makes a statement that is very profound. el faraón hace una declaración que es bien profunda. He says, "Can we find a man like this Él dice, podemos encontrar un hombre como este, in whom is the Spirit of God?" en aquel que tiene el Espíritu de Dios. Church, Iglesia, are we walking with a Christ-like character? ¿estamos caminando con un carácter de Cristo? Are we walking into spaces Estamos caminando hacia espacios that when we enter, que cuando entramos, people question what is over us? las personas cuestionan que está sobre nosotros? Like, I don't know if there was a brief wind in the room. Yo no sé si hay como un viento recio en este lugar. Sister Lena done come in and it's refreshing. Y entonces la hermana Lena viene y como que es refrescante. Or if there's chaos in the room, O si hay caos en el lugar, you can walk in tú puedes entrar and everything stops y todo para, because there's a covering over your life. porque hay una cobertura sobre tu vida. There is a presence Hay una presencia that requires order. que requiere There is a orden. presence Hay una presencia that calls for authority. que llama por la autoridad. How are we walking into spaces? ¿Cómo es que estamos caminando a espacios? How does the world view your character? ¿Cómo es que el mundo ve tu carácter? It's your character that'll help you carry the calling, which will help you honor the covenant. Porque es tu carácter que te va a ayudar a cargar el llamado, que te va a ayudar a honrar el pacto. Verses 41 and 42. Y versículos 41 al 42. The Pharaoh would honor Joseph's character. El faraón honrará el carácter de José. He would set him over all the land of Egypt. Él lo va a poner sobre toda la tierra de Egipto. He would take the ring off his hand Él se quitaría el anillo de sus manos and the chain from around his neck. y el collar de su cuello. And he would clothe Joseph in a garment of fine linen. Y él reviste a José en una ropa de lino fino. How are we clothing our spiritual character? ¿Cómo es que estamos revistiendo nuestro carácter espiritual? Can God trust us to wear the garment of responsibility in the kingdom? ¿Puede Dios confiar en nosotros, ponernos esa ropa de responsabilidad en el reino? What does your testimony
say about your integrity in your relationship with God? ¿Qué es lo que tu testimonio dice de tu integridad con tu relación con Dios? Is it like Joseph? Sería como José. I think we're going to ignore that. That I was- don't see a real fire. That's a yes. He said, set the alarm. Set the alarm. It's a Wake yes, I'm ready. It's time. You're being activated. Está siendo activado. Is our character like Joseph? That was Bishop sending an alarm. Your time is up. Sorry. That's funny because it's No, 12:03. sorry. Stop it. I'm nervous. Stop it. Stop it right now. I'm almost done. I got 2 minutes. Ya casi terminó. Sorry. Do you have a character? I done messed up. Does your character show an example of unwavering faith? Tu carácter muestra un ejemplo de una fe que no se mueve. Does it show resilience? Muestra resiliencia. Do you have a steadfast character Tienes un carácter que no se mueve. that despite setbacks, Que no importando that despite betrayals, la traición, adversities, adversidad, moments where we feel forgotten, momentos que nos sentimos olvidados, does your integrity with God que tu integridad con Dios never waver? nunca se mueve? Because it would be that Porque sería eso that would allow Joseph to persevere, que va a permitir a José persistir, to carry through the covenant over his family. seguir hacia adelante con ese pacto sobre su familia. It wasn't about the gifts. No se trataba de los dones, It wasn't even about the situations that he found himself in. no se trataba de las situaciones en las cuales se encontraba. It was simply about the God that he served. Era simplemente acerca del It Dios was que about él the God that sirve, he honored, del Dios que él honraba, not just with words, no solamente con but with palabras, his actions in everyday life. sino con sus acciones en toda su vida. In church, I know it's not easy. Iglesia, yo sé que no es fácil. Being human sucks at times, as I like to say. Ser humano como que es horrible a veces, But when we remember pero cuando nos recordamos the calling over our own el lives llamado sobre nuestras propias vidas and the promise that has been made to us on the cross, y la promesa que ha sido hecha sobre nosotros en la cruz, church, iglesia, the victory is already here. la victoria ya está aquí. The victory is already promised. La victoria ya está prometida. What happens between A and Z doesn't matter once we get to the victory. Lo que pasa o lo que ocurre entre A y Z no importa, ya que lleguemos a la victoria. And in this moment, I just want to encourage you Y en este momento quiero animarte to keep your character. para que mantengas tu carácter. There is a generation, Hay una generación, there is a covenant, hay un pacto, there is a promise that is dependent on you keeping your character. hay un pacto que depende en tu mantener tu carácter. There is a land that is dying to be fed. Hay una tierra que se está muriéndose de hambre. There are sheep that are in need of being led to the kingdom. Quiere ser alimentada y también hay ovejas que quieren ser llevadas al reino. And the key to doing so is in your hands. Y la clave para hacerlo está en tus manos. The land is wherever you step into. La tierra es donde sea que tú entres, Whether that's your job, aunque sea tu trabajo, School. Que sea tu trabajo, la escuela, your family's friends' home. tus familias, tus amigos, tu hogar, cookouts. Cuando sales a las barbacoas. That is where you can bring the promise that God has for his people. Ahí es donde puedes traer la promesa que Dios But tiene para su what pueblo. garment are you wearing when you enter those doors? ¿Qué es lo que tienes puesto cuando entras a esas puertas? What are you bringing to them? ¿Qué es lo que le estás trayendo? Because there is a covenant Porque hay un pacto that rests que on descansa your shoulders. sobre tus hombros. Church, let us stand. Iglesia, vamos a ponernos de pies.